Saqer qach'alal, jun rutzil iwech, xa niya' k'a rutzijol chiwe, wawe' pa qatinamit Santo Domingo Xenakoj, pa municipalidad, k'oj ri oficina chin ri Kaqchikel Cholchi', nik'ut k'a chiwech ape' niwil wi rix, kixan pe chuwij. Saqer, ape' k'oj ru-oficina ri Kaqchikel Cholchi' Tacuyu. Ah, va, Matyox. Matyox, jo'. Matyox chawe. Ja k'o chi re ri Kaqchikel Cholchi'? Ah, chiri' k'o ri tijonel. Ah, matyox chawe, matyox. Saqer, utzawech. K'a matyox chawe. Matyox chawe. Tik'ulu' k'a jun rutzil riwech, jare' k'a jun rusamajay ri Kaqchikel Cholchi', ape' k'a rix yixtikir yixuqaqa wawe' pa tinamit Xenakoj, richin k'a rix niwetamaj jalajoj na'oj ri roj qasamajij wawe', achi'el wawe' roj nqab'en ri tojtob'enik, jari' ri pa kaxlan ri evaluación lingüísticas, chuqa' wawe' roj nqaya' jalajoj to'ik pa ruwi' ri kaqchikel ch'ab'äl, wawe' utz yixuqaqa, wawe' chuqa' k'o jalajoj sik'iwuj ri yeqil pa ruwi' ri kaqchikel ch'ab'äl, wawe' k'a jun ruq'a' rusamajay ri kaqchikel cholchi', wawe' k'a ronojel k'a ri to'ik rix niwajo' utz yixuqaqa wawe'. Janila matyox chiwe.